tòn tê pini cả đôi về tụm cả chế tông là bằng số ilu tụm cái số người boy phụ thà long media tụm aphan cái hang pen ilu tụm cả chế thằng này làm thế bang cheng pon thona là se pini ilu tụm nang ilu tụm aphan nang cái hang pon i a the ban ilu tụm là bằng số cả cô ti rong hang area ang kang au lu akisung ke boy alam the phụ thà lại ilu tụm chế than pon thona mana nili tum lada ke do 1942 pen nili tum rong chukim chorak pen la se pini an ge nili tum ningkan sarikuri baga artan nang do elo la se nili tum akisung la pohenlo lada karbi anglong headquarter di phu pen kilometer siba kilometer sirachiti malom ansido sita me nili tum phan non anda council pen ilitum autonomous council pen akera ba vedet ajoini ason se chetheglong loglo athe nilitum phan pini anda DCRF pusenang pupon bomla lase nilitum non kedam ke wang kisung ajoine kedam tang election aprang pen tame nilitum memorandum ke pidam lam the athe pi bange nilitum la kedam ke bang towa la pen kesuga chelang sub center la pen nili tumhan community hall penela hai hoita non anta vela nili tumhan DCRF punang ira joine nili tumhan kedam tang asam survey la pen mondo survey bang det pen aphi sitame nili tumhan pata nange pi apata la henla la se non puda nili tumhan revenue bang nang dengbom lapen pata kimi nang isu pipedet la sojoine nilitum council kachari ake the keding abang phu tumlong sitame nilitum abotai memorandum chipidam no la se nilitum han ningnang pathedun dogedu sir Dr. Toleram Ronghang CM Sarabang nilitum hananga chagat ateng polonte neli mathapo nanglang po pusi nang pudun bo sitame no anda nili tumaphan labang sawar sai nang pipeda da joine nili tum kedam ge bang ki siksak kisung thepik bino se nonda nili tum mithang rongaulo pen adontina sap chirung pen se nili tum JCB cho hang pen patong pa proye price non ning kreng se ge dame phan punil tum ke klempon sitame nonjong lo nilitum atumi auni tarik sirkep oh non atumi nitum tarik sirkep Desember tarik sirkep auni nilitum damse sar toleram rong hanga bang nangche chakdun abang ke neli langpo pusi nang pudun sitame ladake DCRF forest along lege ko sonoma putanang thak dun dat lase nilitum phanyong se DCRF nang puri bom lang polonte tebokhat nilitum along rong klar bong ke non 2006 aning kan se rong ke seng sitame arong tinalong ba adam protein atuata italo kenga bange pitu et pen patang pi et ason se thekdam long lase nilitum phana bang ko son se labang so kedam ke bang awar sai la district council pe nili tumhan local MEC le do local MLA le do baili tuma CM sar heta me lahai ko pe posanang pankre pon pive ma puta nili tumda rat penda ining ke oida sabo do chen nang nang lo sida me sarangi puduna teng Dr. Toleram Ronghang CM sarabang na puduna teng bang nang lang ponpo Prabjen pen nitum nang bor ipipo palam nange puduna the pi pen nilitum da ininga che thege dolo pen un polon te bathek polon nilitum phanla kewangi lang MP election prang pen la MP election prang nitum han towara sonang bonai pi nang papleng pi poson te nilitum anso se lanon ratcharia song BJP सरकार फांसे nilitum ke BJP सरकार anso se ache the pading thura
nilitum kadoga verata alang litum han vote ki pipen jakong pidun thuji puta nilitum kamatha pondo seta me nilitum aphan la election apor vote nang rek po vote haidalon te eng samri polon te nilitum ratta iningkang sama banga komri jinang na nase nilitum na vote ta pidun jing pen nilitum hana nanglang ponang ji lanon MP election wang we prang nilitum han la sovar sainang claim pi sarap han chuniri par lo ilitum district council sa Dr. Tuliram Ronghang yong si prabjin pen nilitum hanang claim pi person te nilitum suri rat pen alang le phanda anso se kachuro pa do pon thuji ponse nilitum akesung alam thepi banke nili pinila ansin nang thanpon actually to nili kaninje ji pehlo alama bangke nili kaninje ji polama ganil tung ke matha ke sung ge doke dak lan nili tum ha nili phwa kai pen 1942 son pen nitum dak ke do dim aso ke do dim pen si nili tum aphong memorandum ke pidamanta nili tum aphan towar monem nili tum ha karbi pwa buso bana ching hon tek thede karbi na tum 1942 son pen tung ke do dim towar ni tum hanang pipe mate ke sukun eke chelangi mate la sahar avar sai ni tum hanang pipe pena jok ni tum Don Bosco rong khelan pen nen ni tum kakoti rong hangarong an ke ko an si 1.5 kilometer baksido bon thu bai fisitame ni tum han ko pisi ahonde ke dora la sa pulo DCRF walam the bangke DCRF walam the bangke ni tum piposinte asam sorbe nang pathai det mondol sorbe nang pathai det putanang rom det pena phidle non DCRF towanang pitek the pa aron ke nang tum arleng ke the district council nang tum ka hon tum MP MLA mate CM Tuliram Rohang Dr. Tuliram Rohang anta piposin to phong memorandum ke pidaman ta ni tum bang koi thong kep ni tum jepang rum chingrum pensi ni tum ke dam pensi memorandum pidaman ta same non December cheklo mate non ke election det pena phil tangte ni tum mana nang pahay non samiri non ko wang tong dek the sitami ni pan buhunang chupachot pusi nang kipu sitami buhunang chupachot pusi puyi pulo mat sindam rangke ni wang velo mu non bhed election det pena philo pulo tangte ni wang po la sia towar nang lang po anang ni mithang masi serlong jon hem tun pi along anta alang mithang sina helat ver lo pen tu ka kotirong hangon andar along ko piposi non ke MLA hala ingleng sarta nang langun po si putang tela memorandum pinang nang langun po si ponte nta dambom lu sorong si ponte towar ken non punon benda towar nang pitek the so joy ne pen sini tum kisung jirlo phirlo ke su kun pen ni tum gari motor otole do sitame chenam tum stame ni tum ke damun ke ponun joy ne pen tum pe joy pen sin li tum swalo phan puno so pin so phan punon sitame nilila an sini tum che padung nang jirlo phirlo lan si theng tomer klani tum na sonsen che padung nang ante ko pia posi konsila sorabang konsil itu mahempi la tuma bang ko pipo sila itu mahempi ke do tum bang hemari pu koson lo la sila tuma bang ko pipo sin tum dak kakotirong hangarong unuso belison ben ke do rong le ko pipo sin tum phan la so a rong nang lang le det ma towar pan towar so pe posin tum phan towar manar kom la haitan tum phan pipo nang pipi det ma inke habjan road hala rong klarbong ke non 500 kilometer anta dampro anta sop ko to itajon bang kel bang ke dom pilap lo stamini tu gedak adung het Don Bosco adung het tamin tu rong bang ke ko pipsi nili tuma phan ko pikama tha pensi ni tuma rong phan ni tum la an set ni tum phat aphong memorandum ke pi ke thek re chini tum phan ke chotoy pen kamba klem ta ni tum phan apor nang pipedet mate nang claim pipedet ko pia porsi na tum ke mathama la salam pen sini di hok nili pini lam ni delo penilam the penijeu elo la sini tum phan no namat immediate no mal sotowar no namat ke wan je phan sotowar nang rap je phan nang tum CMEM tum tame MBML tum tame sami sotowar no namat immediate pen nang rap nang po busini likin nang rap pithei mene pot jot kali nang rap pi po pan bakan ke nang tum anta nang chak vek nang pupusin nili ning ke mathadam an sinili lam thekang tondo kardom ni do kisung ge abi akaprek mana
kilong le sigi ong mun akason ni dun tuar pendang lok long le pen alam dang lok ni tu la government na facility pu ni tu ma jata je theklong le ape noi tu je theklong anta hem so pe beren tum jata je theklong le hem so ge la ke blok a campaign pu pot la ke su ni bai lon bom lo stame council la akhi bu ge ni tum ke asap ta je theklong le pin la ni tum tuar apu thak ta tuar apu thak ta siam long batai thom loi dam atumi pendang lo fast ni tum dam lo tuar apu thak me modam piam lo je nai pudun ge piloma hanang ko ke afana vede lo mo election judet pentu fan paduri po itu se election ta hai ko siam dan ni masih chulo ipu sialang li siam matanan ye dun ta pen hai ta hai det lo siam da chura chulong la lang li la penon plus ap hidam thulong ni tumba pilona pudun non ke bare khaong apo mu arwi yang thak lote januari ma Desember ma Januari kam chengnang busi lang li nang pudun thulo tapi nak tu mini tundam lo na tu nak ke disarep pomasi development apu tak ke tumke non ma ke claim ekthi se tumi bang nang pudun kene ke disarep bur bang ke ni tunge aprana disarep kali pata da do miadi pata pendang lok dak nomor kesapatan dan itu non da do yo tak ke sorga yang bra amit hang madlo asini tumke forest along lele ki prigali council dum si council atum si itu along le na pri thuma athen li tumge pudam lote kakuti rong hanga pu saram rong hanga kai bang ke do kakuti rong hanga kai damelo kakuti rong hang pendet non jensing rong hanga kai da damelo jensing rong hang pen non bida sing rong hang anda dulu na pen non tum dulu ni dunge disarep ki pri along le sike do ma de council dong itu di sare along le to nangi nang ki tibor ima pul itu nge pata pendang lok itu ang ton pata pen nitum ceng lok jatan itu aprang la tu hang sik sang ke itu pata na su apenon la tu hang sik ba de bang ini tuman bang ke khaina ta nang deng de akimi danang approve re lasi non itu make kopi sigi klaim nang ma to pata bang men un e pulo ofisa kam de pata to wara bang ke rong klarbong ben lang dam pulo te council dak 1942 ben kawti sorgari yang bra establish dulu rong klarbong ke 2009 aning kansi nang ke form la tujan form arong nang seng det pen ningkan ini biap hi ita blok ita par blok bangke 5 km distance tang et ke tero ita ningkan ini pleng tu el kakuti rong hang ke dak rong khelan pen umor ti so along le di pharabe koi not adhak 20 meter distance da avelo lake han le tero re tero thai tapi nili tungge non akar inaya bangke to wale nang pi pusonte alang li siam na che cakat teng blote non Desember bangke ot pu pusin tu ningi the mana itu matumi ke dam bangke alang ba prek thu da bang sini tum ning chering nuta ke du thulo disere pal amen pen amat sini tumge alang bangke ni tumge ning chi oi thu lak lo la pen disere poi phi si tume rong klarbong bangke di septa pupia ya pe la tu make non het ator bangke bang blogita atok anu tapon thai tang thai lo asi tu mang kupia lama ni tu ka ko tirong hangke bang akai pu mo phialam lo karbi desi don surini bagdo rong ner kep do la pe non botoma da ka tirong rong khelan pe ka tirong hangke kilometer ki thom an wale nang pitek bon tai tu asal kisung me ke jok lo la rong klar bo ko ta di siar rong klar non ke kakuti rong hang ke siken tarapung borpung tarapung bele cipuram det ta henone di phuk district autonomous council office pengkini tu elo nai da 3 km itu non
बीजेपी सरकार परिवर्तन begini dengan teglong lepin lah. Nane jol jiwon ta ave, nane LP school hum nang pilok pen ave reke ni tu ke jat teglong le. Lata LP school ke non la BJP सरकार le nai pida kali. Ya sisi momen ke dos nang ipi. Asap perang lah. Nasi ni tu ke nije ya bang ke ason ke ong mana la ason ke ten nai ke la tuaran si itu ke cuniri lo. Kasi la siam nai puat teng bote la non Desember aci klu ke nang ceng puma pusi. Second time memorandum ki pidang hona ce cha teng non la Desember ce klu ben kang ceng pu pusi. Cuning ki thelo. Tapi berta ce namang pa tu minitum sonak thak memorandum je pon lo. Ngai than tu bang ke na tu ke development claim ke sung chetji. Kasi tu ni si bi iri ke lah na. Asi ni la tham lam sing ton kong.